Bonjour, c'est Charlotte. Aujourd'hui, je suis avec Noah et je vais vous apprendre à réaliser un maquillage de chat. Pour réaliser ce maquillage, nous allons avoir besoin de deux fards à l'eau, un noir et un blanc, puisque nous allons faire un chat gris. Donc on va mélanger le blanc et le noir. On accentuera les moustaches, les petits poils de sourcils avec le fard à l'eau noir. Donc j'humidifie mon pinceau, j'utilise un pinceau en nylon. Du coup, qui adhère mieux la matière. Et pour obtenir mon gris, je prends un petit peu de blanc, un petit peu de noir et je viens mélanger les deux. Une fois que j'ai mon gris, je viens l'appliquer sur le visage. Donc on va commencer, donc on ne va pas faire un chat sur l'ensemble du visage, on va venir le faire juste au centre. Donc je commence par mettre un petit peu de gris. Je vais laisser toute cette zone sans fard à l'eau puisqu'on viendra mettre du blanc. Je fais la même chose de l'autre côté. Donc j'étire légèrement, je donne des petits coups de pinceau pour avoir tous ces petits traits. Donc je nettoie mon fard à l'eau blanc avec une lingette démaquillante. Je prends un autre pinceau, j'humidifie, donc toujours en nylon le pinceau. Donc je viens tourner mon pinceau dans le fard à l'eau. Dès qu'on a une texture un petit peu crémeuse, c'est-à-dire que notre couleur est bonne, la texture aussi, et que du coup elle va avoir un beau rendu sur le visage. Donc là, je viens mettre mon blanc au centre du visage. Donc là, pareil, je donne des petits coups de pinceau et je viens légèrement, dans mon gris, donner des petits coups de pinceau pour dégrader la couleur. Et je viens tapoter légèrement avec mon doigt pour encore mieux dégrader le fard à l'eau. Donc je fais la même chose de l'autre côté, je donne des petits coups de pinceau légèrement pour dégrader mon gris. Et je viens tapoter. Je vais venir apporter aussi un petit peu de blanc à ce niveau-là pour former notre petite oreille de chat. Donc au-dessus du sourcil, on forme un léger petit triangle. Donc là, on va venir dessiner notre petit chat en faisant des petits traits, former les oreilles, le nez et la bouche. Donc là, je reprends mon fard à l'eau noir. J'utilise un plus petit pinceau en nylon toujours pour que la matière adhère mieux. Et du coup, là, je vais faire le nez du chat. Donc on vient foncer toute la partie du dessous du nez. On dessine un petit trait légèrement et je viens colorer les lèvres en noir. Maintenant, je vais venir créer les moustaches. Donc, on fait un premier petit point. Donc là, je vais en faire trois de chaque côté. Sur chaque point, je viens réaliser un trait en noir. Ensuite, je viens former mes oreilles. Donc là, je rajoute un trait noir au-dessus de notre partie un petit peu plus claire, de notre gris plus clair. Là, je viens rajouter des petits traits de poils de chat. Donc là, je viens rajouter sur le côté, comme on a fait sur le front, des petits traits noirs. Et là, je viens rajouter tout doucement un petit peu de noir pour ombrer légèrement le nez. Et voici notre maquillage de chat. Je te montre, Noah. Ça te plaît? Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne Doctissimo Maman et je vous dis à très vite. Bye bye!